Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Pimoar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Laguindanum, Jelo and Venice Laguindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eupresinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vixer Gasat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred and Aliana Marie, April John Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Manlutak, Medina and Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Christine Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusong, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, and Veronica De Leon, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Rosario and Edgar Gasa, Edna Ocampo, Veronica Mendoza, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan Nulud and Sauchong, Angeles and Dimacali, Cuenco and Gacad family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Jojo and Susan Olandes, John Carlo Lagason, Jerome MacDonald, Antonio Rivera. Para king birthday da ri Purificacion Bituin, king Ian Felix, Alexa de la Cruz, Pauline Gosum, Rachel and Paul Pagliwagan. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Hitan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Eren Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion and Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Visda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Renato Angeles Jr., Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Ninya Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Chloe Angeline Co, Evangel de Matulak, Jerome MacDonald, Dante and Totet Torres, Claire Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdy Justimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Mina Felix, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, Jancel Akira Manlutak, Onofre Dakayanan, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Paz Lintag Sason, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Ireneo Canlas, Consolacion David, Winifrida Gosum, Julieta Dimabuyu, Elizabeth Miranda, Arceline Adriano. Para king kaladua da ri Heinz Johann Otto Brandel, Jendrik Gottenbos, Claudia Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Consolacion Manalos, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Elfleda, Maricel Gasa, Beatriz, Jose Ocampo, Veronica Cruz, Maximo, Petronilla, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio Domingo, Jose, Aurora Nuki, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalak, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, Maxima, Rodolfo, Jose Ramier Bautista, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio and Felicitas Roque, Leonardo and Conrado, Gerardo, Soki Gozum, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Huang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Janet Hinco, Amelita Sanchez, Roberto Calma, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel Angeles, Dolores Simeon, Maria Tayag, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Herminio Navarro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron, Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Jose, Juanita, Primo, Alfonso Junior, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Marianito, Peter, Willie, Eleuterio, Martina, Nora, Renato, Victor, Isabel, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucila, Corazon, Elena, Ernesto, Consolacion Lapira, Mario David Senior, Federico, Zenaida, Noel, Roland Dizon, Gina Samson, Aida Narciso, Eliseo Bautista, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Kapatad, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, sisian tala pa mu ring kekatang kasalanan at manyawad kapatawaran king Apung Ginu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a labus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika, birian mu ing murang kamatayan ning Anak mu king krus, ban mikabus kami king upaya ning diablu. Pagkalub mu kekaming talasuyu mu, ing malyari kami sanang mirakayanan king grasya ning pangasubli nang mebie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginung Dios, sinane ne ing dila ku antimo king metung a magaral, bang kanita mabiasa kung magsalita karing amanung munye sikanan lub karing matitikal. Balang abak gigisingan na ku, ba kung makiramdam, ba kung tumingid antimo ing metung a magaral. Ing Ginung Dios, biklat na ku, biklat na ku balugbug, aku naman e ku tinanggi, ni e ku kaya ginulut. Bagkus, inapag ke ing gulut ku karing mamatbat kanaku, at ding pisngi ku karing manyapulut karing balbas ku, e ke kimbilan ing lupa ku karing malmura at maglura. Dapot e na ku tatalaban ning pamalmura ra, uling ing Ginung Dios sasaupan na ku. Inya inarap ke ing lupa ku anting batung pipanasusan. Balu ku king e ku mibili king kamuran. Ing talapaglualu ku atyu mu kanita. Atin bisang mandalum kaku? Tara, miyabe katang marap king piyukuman. Ninu ing mimisip a atin yang amatuliran laban kaku? Lumapit ya keni at makiarap kanaku. Ing Ginung Dios, daratang ya, ban ya mismu pamingwa na ku. Ninu ing mangangas matul king aku mikasala ku? Ding sablang atin sasandali laban kaku, mapda la ngan. Mangapupud lang anting imalan a ngitngat da ring pulilya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Sasabe ta ngan pu king pamagkanta. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King uli mu insultuan da ku, at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing katatad ku. Anti kung dayuan karing abe ku bale. Tiktak karagul ing pagmalasakit ku king bale mu. Balamu apia mikakalu ku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka kanakung digpa. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King pamaninsultu da kaku, mispak yang salu ku. Tutu kung ala nang akarapat, kalungkutan ing atyu kaku. Manintun kung dumame kaku, dapot ala metung man. Mamatula kaku, ala kung atagpuan. Inyang danupan ku, lasu ning karelang binuang. Inyang mau ku, ing binye ra inuman a maslam. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Ginu king kanta kaku yang purian. Parangalan ke at pasalamatan. Pana akit ding megipit, kaniti tumula la. At ing king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman, ing saingsing ding atyu king pamangailangan. At e na lalakwan detang kaluguran na a atyu king sukulan. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. King maragul a lugud mu, Ginu, pakibatan mu ku. Bapu Ari, king sakdal a kapamintuan king Ibpa, ila tinaid da ka bara kang ipaku king krus, kasing kamu na lub ning metung a korderong tatarian dang darala king pipatayan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung karing 12, ing taung milagyuan Judas Iscariote, meko ya't minta karing pamuntuk a pari at ngana karela, "Nanung makasadya yung ibie kanaku nung akua keng aintriga kekayu i Jesus?" Beyaranan deng 30 kualtang pilak. Manibat kanita, i Judas, e pe patugut manintun pamikatagun ban apanganyaya ne i Jesus. Ngeni, king mumuna nang aldo ning fiesta ning tinape alang lebadura, ding alagad nang Jesus, linapit la kaya at ngarang kinutang, "Nukarin yu kami pu buring magsadya ban pipanganan yu king apunan ning Paskua?" Mekibat ya karela, "Puntalan ye ing metung a tau king syudad at sabian yu kaya, 'Ing Maestro, pasabi na ing oras ku miras na. Buri kung pagmasusyan ing Paskua king bale mu, kambe ding alagad ku.'" Ding alagad, depatan da ing penabili nang Jesus karela, at sidya ra ing apunan para king Paskua. Inyang mabengi na, i Jesus, kesulu na la ring 12 alagad na, at kabang mamapun la, migsalita i Jesus at ngana, "Sasabian kung tutu kekayu, ing metung kekayu, malapit na nakung ipanganyaya." Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus, at metung at metung karela kitang na kaya, "Ginu, aku pu?" Mekibat ya i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na king salsera kayagnan ku, iti ya ing manganyaya kanaku. Ing Anak ning Tau marap ya king kamatayan na, antimo ing inula ra ding kasulatan. Dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan king pangapanganyaya ning Anak ning Tau. Mayapang e pala kaya ing e ne mibait keti king yatu." I Judas, ing manganyaya kaya, ya naman kanita ing migsalita at ngana, "Aku galang ing amanwan mu, Maestro?" "Ika na mismu ing sasabi," nganang mekibat Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. O, paki-greet tala pa ding siping tamu pung mayap a gatpanapun. At pakisabi pu karing siping yu, maleldo na, magbayu na ka. Mahal na araw na, magbago ka na. Kapatad, ausan tayu pu ing banal a parminggu ngeni, maleldo, mal-aldo, nga tamu. Dapot ing kutang, makananu talang gawang mal, banal, sagradu deting aldo? Anam ku pa mu pung banuang pari, agyang makananu pu, dakal na ku mu rin abinyag, dakal na ku mu rin kesal, at pigmisang mete. Pero pagtakan ku pu, kasi angga pa ngeni, ala ku pang bininyag, ala ku pang pigmisan na ing lagyu na Judas. E ku pu balu kekayu nung atin mikilagyung Judas, atin pu o ala? Ala. Pero atin na pung meyaus Judas kekayu o ala? Ala pa mu rin. Pero buri ye pu ing lagyung Judas o ali? Buri ye pu o ali e? Ali e. Kasi pu, meragul tamung matsura kabaldugan ing lagyung Judas. Istung sinabi taya ing lagyung Judas, nanu pu mumunang diling lungub king isip tamu? Nanu pu? Taksil, nanu pa pu? Traidor, mapanako, mapangupit, nga tamu. Mekasimba kayu pu anyang Lunes, ngana ning Ebanghelyu, Judas kanu, mapangupit ya, mapanako ya. Kaybat pu, napun mekasimba ko pu, i Judas kanu, nanu pung milyari kaya, seniba neng Satanas. Kaybat ngeni pu nanung gewa nang Judas, pintalan no ring pamuntuk ning balen, kaybat nganang sinabi, "Magkanu mung ibie yu kanaku, bang kanita, paltu ke kekayu, Jesus." Inya pu, ustung sinabi da kekatamung Judas ka, nanu mu pung pakibat tamu? Mas Judas ka. Ay, ali, e pu pakibat ta. Potang bate kayu, nang pakibat tamu pu, e ta magpasalamat, e ta magpa-thank you ne, misip tamung maratna. Lawan taya ing kekatamung sarili. At tungkod nanda kayu pu, nung ninu mang meging metung karing sangkan, obat medakap i Jesus, obat mete ya, ninu mang pakibat tamu pu? I Judas. Inya pu karing aliwang balen ne, e ku balu nung gagawan yu pu keti Betis, potang kayari ning salubung, atin lang ausan, pakbung Judas nga da pu ne, o pakbung kasalanan nga ra. Dapot kapatad, kaniting, e wari pu iting Miyerkules ausan ya namang letter S, Spy Wednesday, kaniting Spy Wednesday, balikan tayang pasibayu ining espiya, ining taksil, i Judas. E tala pamalyan dening masasabi karing ebanghelyu. I Judas, taksil ya, mapanako ya, kurakut ya, pero nanu pa kayang pwede tang asabi tungkul kang Judas? Muna pu, apulu la pu reni, makasadya ko pu, muna, number one, Ing lagyung Judas pu, it's a popular name during that time. Inyang panaun pung ita, ding tau, alus ing lagyu da, Judas. Sikat yang lagyu, uli nang Judas Macabeo. I Judas Macabeo pu, metung yang tatangalan dang bayani ring tau. Inya, alus ding tau, buri da lagyu da, Judas. O agyang pung kareng alagad nang Jesus, e wari. Pilan la pung lagyung Judas kareng alagad na? Pilan la pu? Nakalingwan yu ne pu, pilan la? Adua. I Judas Iscariote, ampo i Judas Tadeo. It's a popular name. It was a popular name during that time. At balu yu pu, ing lagyung Judas, kasanting na pala buring sabian, kasi pu, ibat ya king amanung Hebreo, o lagyung Hebreong Yehuda, a mangabaldugang ing Dios dapat yang purian. E pu masanting a lagyu kanita, ing lagyung Judas. E ku pu bisang pabinyag pasibayu, Judas, God is to be praised. At kadua pu, e mu pu, nung i Pedro, yang nanu pung katungkulan nang Pedro karing apostol, yang peka-leader da, i Judas, nanu ne man pu yang peka, yang treasurer, o pu, e wari, ngana ning ebanghelyo napun, ya kanung tatalan king pitaka karing pera da, king grupu ra. At mapalyari pu, nung dimdam ye pu itang ebanghelyo napun, ya namu rin ing mamalengki, ya namu rin ing mag-budget king grupu ra. E pu mabayat obra kanita ita, yang mamalengki, yang mag-budget, pengari, e pu masakit ing mamalengke, e pu masakit ing mag-budget. Misan pu, tinuki ku kang bakung mamalengki, Ginu ku pu, melyu kung durut-durut king palengki. Alwa mu pu, ita mas makalyu pala, potang dening perang ba-budget mu, e la kasya. E pu masakit ta, inya, makanyan ya kabayat obra i Judas. Nung e mag-obrang masalese, dumanup la di Jesus ampon ding abe nang alagad. At siyempre pu ne, balu ta naman, istung pering pisasabian, neng minsan, e mu pu, masakit magtiwala. Neng kai pu, agyang matalik ta neng kaluguran, agyang kadaya ta ne, kamag-anak ta ne, kapatad ta ne, e basta-basta magtiwala king pera. Balu ta pu ing pera, makatuksu ya. Dakal a taung magbayu pauli ning pera. Atin ko pung kilalang makanita, ala. Dakal a taung uli ning mika pera la, magbayu la ugali. Atin ko pung kilala, ala. O, ino pu sabian lagyu pu, ta misalbag ta keni. Opu ne, alwa ya ing pera ning kai, mikakaluguran la, mikakamag-anak la, mikakapatad la, masisira ing pamilya da uli ning pera. Nya nung makanyan, nung i Judas, ya ing tatalang pera, buri nang sabian, pagkatiwalaan ne pung Jesus o ali ne? Pagkatiwalaan ne. Kasi yang tatalang pera pu e. Buri nang sabian, pagkatiwalaan ne. I Jesus pu, bilang taung tutu, ampong Dios a tutu, kilala ne i Judas. Balu na e ya perpektu. Balu na atin yang kapintasan, kawangis da rening 12 apostol na, pero pigkatiwala ne pa murin. Maragul ya tiwala kang Judas. At uling Judas pu, metung ya karing 12 apostol, siguradu, dakal a dakal, ikit na ngan ing pemangawa nang Jesus. Atyu ya, inyang manaral ya, dimdam na inyang manaral ya, ikit na namang Judas inyang ding bulag menakit la, ding pipi mekapagsalita la, ding maklak mekaramdam la, at ikit nang Judas, nung makananu ing Jesus, dening mete agyu nung papanyubliang mie. In other words, ikit na ngang Judas. Inya pu agpang karing megaral king Biblia, posible pu kaning Judas, migtiwala ya kang Jesus, e mu ketang kayang pangatau. Pigkatiwala na naman itang kayang pangaDios. Kasi ikit na e. Iya mismu ikit na nung makananu ya kayupaya kasikan i Jesus. Inya ngara pu ring commentator, king ebanghelyo pu kanu ngeni, minta ya karing pamuntuk ning balen, e naman bang kanita talaga, e naman uling bisa yang pera e. Nune nanung nasa nang Judas, kasi buri na, pipate na la. Pisabung na la rening pamuntuk ning balen, ampo i Jesus. At uling balu nang masikan ya i Jesus, mayupaya ya uling ikit na ita, nung mipate la man, ninung palage nang manyambut? I Jesus. Kasi ikit ne e. Ikit ne itang agyu nang gawan inya, nung mipate la man, nung mikagera man, manyambut ya i Jesus. Pero nanu pung milyari? Me-disappoint ya i Judas. Kasi, ining Jesus, ining Jesus, a bala nang manyambut, ya pung menyambut, mesambut ya. Pepaburen nang dakpan de, pepaburen nang panasakitan de, pepaburen nang ipaku re king krus at mate ya. Wa, pwede tang sabian i Judas, taksil ya, tutu pu, taksil ya. Pero, pwede tamu ring sabiang migtiwala ya mu kang Jesus. Migtiwala ya mu king makaliwang paralan. Buri nang Judas, i Jesus yang sunud king buri na. Wa, mapalyaring sabian tamung mapanako ya i Judas, pero fast forward pu, dening perang tinggap nang Judas, sibli no pu o ali na la? Binalik no pu o ali na la? Binalik na la. Ing expert pung manako, ninu pu kekayu ing ekspertung manako? Ing expert pung manako, subli na la o ali na la? Ali na la, diyan ditak, e no pu subli ne. Subli na, ali na la. Gamitan na la. Ing tutung mapanako, ing sane kurakut, ing sane manako, e ne man makonsensya yan. Pero i Judas pu, mekonsensya ya king gewa na. At uling e na abat, migbigti ya, migpatiwakal ya. Mekad, wa, mapanako ya, pero tutu ya pin kayang saneng manako? Kasi ing saneng manako, diyan dirit, e makonsensya, e no subli ring penako na. Nya kapatad, kaniting Miyerkules Santo, agkatan da kayu pu, lawan tayang pasibayu i Judas. Uling neng minsan, ala ne mang marakal a pamialwa kekatamu. E mu pu, kalupa nang Judas, agyang pang ating posibilidad a pagtaksilan taya ing Apung Ginu, paglokuan taya. Pero ing tutu, ing Apung Ginu, magtiwala ya pa murin king kayapan ning kekatang pangatau. At neng minsan, e mu pu, kamangis nang Judas, wa, mangadi ta king Apung Ginu, pero buri tamu neng minsan, ing Dios yang tutuki king buri tamu. Nya kapatad, kaniting Spy Wednesday, nanung sukat tang bayuan karing kekatang sarili? Sana iwasan ta pu itang ugaling mamarkan tala ding tau, kakawun tala, uli na mu ning karelang pamagkamali. Uling, agyang pang ing pekamarok diling tau, kamangis na mu alimbawang Judas, atin ya pa muring kayapan, sintingan pangatau. Last na mu pu, okay kayu pa pu? Last na mu pu. E ku balu nung dimdam yu ne pu siguru ing kwentong ini, minsan pu kanating metung a babai, manaya king waiting area ning metung a bus station. Pero kabang manaya ya pu, meranup ya, sinali yang metung a plastic a pandesal, at linukluk ya siping ning lalaking e na kakilala. Okay naman. Pero ining babai pu, mebigla ya kasi ining lalaking siping na, o ba, ot pasimpli yang dinaklut tinape o pandesal ketang plastic at saka ne pengan. Kaybat ngana ning babai king lublub na, "Katako na naman ing lalaki ngeni," ngana. Pero e pa pu meyari karin. Potang kukua ining babai, kumaya naman ining lalaki. At ing pekamatindi pu, o ining milyari, itang last a tinape, nanung gewa ning lalaki? Pinitna ne. Kaybat, itang kapitna, binye ne kening babai kabang makatiman ya. Kaybat ining babai ngana king lublub na, "Ala yang marine ing lalaki ngeni, kakapal na lupa," ngana ning babai. Pero e ne pekisabian, bang kanita ala nang pate. Kaybat pu, ining bus, atyu ne, ining babai, memalagwa ya pung tinalakad. Kaybat pu, mamulayi ya, buklat ne ing bag na bang kanita kunan ing kayang ticket, mebigla ya. Bakit? Kasi, ketang kilub ning bag na, atyu la retang metung plastic a pandesal. Ninu palang matako? Itang babai. Ninu alang marine? Ninu palang makapal a lupa? Nya kapatad, pakakalale tamu king pamanusga, pamanatul, pamanapse amanu karing kaparatang tau. Pota pala, bandang tauli, itamung mangan karing kekatamung sinabi. Nya lawen yu pu ring siping yu. Lupa lang mayap o lupa lang e gagawang mayap? Lupa lang buset o lupa lang maganaka? Lupa lang maindredos o tahimik la mu? Sana pu, kawangis nang Jesus, kawangis ning Apung Ginu, akit tala ring balang tau nung makananu na katamung akakit ing Apung Ginu. Gyang atin tang kapalpakan, kapintasan, sana king katataulian, akit tamu itang kayapan ning kaparatang tau. Ninu pu kekayung tiktak king kapagsisti? Sanang yening maleldo, e tana pa magsiste. Ita na pang mayap, itang masanting, yang akit tamu karing kapara tang tau. Peka-last na talaga pu. Okay kayu pa pu? Last na talagang last. Palage yu pu, i Judas miras ya king impyerno o ali ya? Miras ya pu kaya o ali ya? E ta balu, ne pu? E ta makasiguradu. Basta nanung balu tamu, ing Dios, malugud ya, malunusan ya, mapamatawad ya. Nung angga nukarin ing lugud na at patawad, e ta balu, e ta ya pangunahan ing Apung Ginu. Basta ing balu tamu, i Jesus, mete ya bang kanita, iligtas i Judas, at ding sablang Judas kekatamu. Amen. Mangadi tamu pu, karing balang kayadwanan, nga ta pung makibat, Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. Pakibatan mu kami. Painggulutan tamu sana ing lugud at pamanyamba king pera, at gagawa karing tau gumamit at manyali karing pakakalulu at alang akarapat, at gagawa karela iyugse at sagli ayalilan, nga tamung manalangin. Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. E tamu sana lulub king karalumduman at king upaya nang Satanas, king kapamilatan ning pamagtaksil tamu king Ginu at karing kapara tamung tau a kapatad tamu, nga tamung manalangin. Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. Isakwil ta la sana ring paralan nang Judas a migtaksil kang Jesus, kalibe ring 30 pirasung pilak. E tamu sana maging traidor karing konsensya tamu, king bansa tamu, at karing pangaku tamu, kalibe ning upaya king pulitika at pikwaltan pansarili, nga tamung manalangin. Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. Pagsadyan taya sanang pisulu-suluan ing pamangan ning Paskua, king tauling apunan ning Ginu bukas, king kapamilatan ning lamak tamu karing pakakalulu at debosyun king banal a Eukaristia, nga tamung manalangin. Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. Pagmasusyan taya sana ing Triduo ning Paskua, king taimtim a panalangin at pamigunam-gunam, at kambe ring kaisipan at pusung mibayu, nga tamung manalangin. Ginu, king maulang lugud mu, pakibatan mu kami. Ngeni pu, aduan tala ring kekatamung personal a kapagnasan. Pangadi tala pu ring egana-ganang taung pengakuanan tamu pung pangadi. Ding masakit karing kekatang pamilya. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan mu kami bang kanita, e mi la kapilan man hatulan, mamarkan ding kapara ming tau, nune parati kaming biasang mintindi, magpatawad at lugud, nung makananu mu kaming parating luluguran at patawaran, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ing kalagayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan me sa iting ain a yampang mi keka, at malugud mung ipagkalam ngening kareting banal a misteryu, pagmasusyan ming pamailasa ning Anak mung bugtung, a pakiabutan ming grasyang daralan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasa ning Anak mu, mebiasa yang kinilala ing meto yatu, nung makananu nang dapat purian ing kamalan mu, at king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ika man, kayagum ding anghel ampon ding sablang banal, papasyag mi king mitmung tula at ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ikang sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyagapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun, kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasang ampon kamatayan na, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu neng tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misalu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispu, i Apung Josel ing kekaming kura paroko, i Apung Red, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe ring sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting mikakapatad, manalangin ta king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing migsasanmetung tamu king kapayapan. Peace with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakyas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mitmung pakalulu, gisingan mu kami kapanamdaman, ba ming matibe salpantayanan ing bie alang angga a pigkalub mu kekami, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu keti yatu, kamatayan a mibayu kaniting banal a misteryu ning Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para karing mapilan a kababaluan. Mayap a silim-silim pu kekatamu ngan. Buri taya pung pasalamatan ing megmisa ngening Miyerkules Santo. Ya pu ing resident priest ning Sacred Heart Parish, karin pu king City of San Fernando, i Reverend Father Marvin P. Dizon. Ibat pu king kekaming kura paroko, i Among Josel, at kasaup a pari, i Among Red, PPC, PFC, at ding Bediseño, babie mi pu ing mipnung kapasalamatan king kekayung oras ban manimuna pu king banal a misa at rekoleksyon ngening aldo. Among, pasibayu pu, dakal pung salamat. Kapabaluan pu, bukas pu, April 17, Huwebes Santo, lungub tana pu king Triduo Pascual, ding kekatamu pung maging aktibidades, ila pin pu deng makatuki. Ita pung alas 3 ning gatpanapun, apin pu ing Dakit Cordero, karin pu king Lopez family, Sitio Virgen de los Remedios. Deta pung bisang magdakit o takiki king dakit ning Cordero, atin tamu pung assembly 2:30 PM pu keni pisamban papunta pu king Lopez family, karin pu king sitio. Ita naman pung alas 5 ning gatpanapun, misang tauling apunan a maganap pu king tennis court. Salisi pu kanita ing prosesyun ning Santisimo Sacramento, keni pu kilub pisamban, para idala pu king kekatamung altar of repose. Paganaka pu karing magbisita iglesia, angga ya mu pung 12 midnight, para pakabuklat ing pisamban ban manalangin pu. Antimurin pu, itang Biyernes Santo, April 18, alas 4:30 pu ning abak, ing kekatamu pung Estacion Mayor. Ing assembly tamu pu, karin pu king boundary na ning San Miguel at Cabetican. Ita naman pung 12:30 noon, apin pu ing kekatamung Siete Palabras. Ita pung alas 3 ning gatpanapun, kapagmasusyan king pamaylas at kamatayan ning Ginu. Salisi pu kanita ing prosesyun. Ing bihilya ning Paskung pamanyubling mebie, maganap ya pung alas 8 ning bengi, keta pu king tennis court. Ita naman pung kekatamung Easter Sunday, April 20, masunod la pa rin pu deng kekatamung regular schedule a misa. Paganaka mu pu na magdala tamu pung kandila itang aldo, Sabadu at Domingo para king pamibabayung pangaku ning binyag. Agkatan da kayu pung simba manibat bukas itang misang tauling apunan, angga na king Sabado de Gloria. Ing tumagun tamu pu kareting atlung aktibidad, uling bubuuan ne pu niti anting metung a kapagmasusyan. Bali, ita pung Huwebes Santo anggang Sabado de Gloria pu, metung ya mu pung kapagmasusyan ita. Ban kanita pu, makatalukit tamu pu kareng oras da ring aktibidad at kapagmasusyan tamu ngening Triduo Pascual pu, ampo pu kareng aliwang aktibidades, malyari ya pung bisitan ing kekatamung Facebook page, Betis Heritage Church, Santiago Apostol Parish. Kayari na pu ning tauling bendisyun, salisi ne pu ing prosesyun ning pamaylasa. Dakal pung salamat. Dakal mu naman pung salamat king pamananggap kanaku, palakpakan taya pu ing balang metung. Thank you pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduk yu la ring buntuk yu para king bendisyun. O Ginu, pagkalam mu karing tapat keka ing alang patana at makapakirake kareting misteryu ning Paskua, at miganap manaya karing kalam a datang, ban mandati la karing sakramentu ning pangabait dang miyuman, isadsad da la ring dapat ning Kuaresma king pamibayung bie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ing misa meyari no, mete tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Uy, picture muna tayo.